Мон Иванова Валентина, улӥсько Шарканский районын, деревня Ляльшур. Куке но Инмарез ӧй тодылы, улӥ сьӧлыкъяськыса, уг валаськы вал, ма со сьӧлык, малпасько вал, улӥсько умой улонэн шуыса. Но ёрмылӥмы корка понна, сётӥзы вал корка, урод гинэ. Куке но учкылӥ соседъёсмы люкасько, вӧсясько шуыса. И мон заинтересоваться кариськи, малы ке но соос мирской кадь кырӟан кырӟало вал. Мыным со ӧз яралля. Туж урод кылъёсын вералляй соосты. Но вуиз учыр, малы ке мон гуртын огнам вал. Мон ньыльпыдъяськи но, вӧсяськыны кутски, вераськыны кутски, потому что мон кылӥ, что вань Инмар, что соин луэ вераськыны, со кӧт ӝожез но вераны луэ, шумпотонэз но. И мон зар-зар бӧрдыны кутски. Мон уг тодӥськы, кинлы верай сое, но мон вераськыны кутски. Мон шуи Инмарлы: Инмаре, тон тодӥськод, что мыным корка кулэ. Мынам но туж умой улэме потэ, шудо улэме потэ. Но тон тодӥськод, что мон корка пуктыны но уг быгаты шуыса, басьтыны но уг быгаты. И мон вунэтӥ сое. Луиз сыӵе учыр, кӧня ке время ортчыса, Инмар ответить кариз, милемлы сётӥзы квартира, кызьы мон кури. Инмаре мед луоз вал гидэз но, мед луоз вал мунчоез но, корка но умойгес. И солы мон туннэ нуналлы туж зол шумпотӥсько. Али данъясько Инмарез шумпотыса, оскисько, что Инмар вань. Тау вӧсяськись муртъёслы, что соос ветлӥзы, вӧсяськизы, юрттылӥзы. И оскисько, что вань курадӟись адямиос лыктэлэ, ваньды Инмар доры куриське, взывайте. Тӥни сыӵе улонэ мынам али шудо. Мон шудо адями.